Idi madlaw ni Jesus ti inarami dagiti addalan na. Nakaungget ken kinunana kadakwada, palubusan nyo dagiti ubing nga umay kanyak, diyo paritan idata dagiti kas kadakwada ti agdagkikwat iti pagarian ti Diyos. Laglagi penyo adinto makastrek iti pagarian ti Diyos ti siya sinuman adi umawat iti daytoy, apagarian akas iti panangawat ti maysa nga ubing. Manakabalin nga Diyos mi, iyeb kasmi ti panagyaman mi ken ka iti salaknib nga impaay mo kada kami isut gapuna nga addakam ti pagtaengam tapno agdayaw. Ti santo nga espiritum ti makikaadda kadakam ti panagdaydayaw mi ken panangiselebrar mi ti Domingo dagiti ububing. Agyaman kam ti gundaway nga dumatagtapno agdayaw ken agyaman ken ka apo nga Diyos mi. Itinagan ni Jesus. Amen. Diyos nga na marswa ken mangay ayat kadakam unay. Pakawanen nakam katadikam dumngeg kadagiti sursurum kadakam. Nakalipat kam nga aramiden ti pagayatam tapno maipakitamid kadagiti sabsali ti ayat ken sursurum iti likudan ti kinaadu as asikaswen ken pakakumiko manmi. Umasideg kam apo adumawat iti pamakawan mo.
Pakawan na kami, o Apo mi. Maawis ti tunggal maysa kakabsat, siya sino man nga kayat na ngagparintumeng, kit dumawat, ti pamakawan, mangikonfesar, kinaapo, kalagiti nagkurangan, nagbasulan tayo, bayat tinatal na at tukar, ti organo. Kararag tayo. Patpatgen mi nga apo, malidingitan kami kaligiti banag adakes nga inaramid mi kengka. Kenti padami a pinarswam. Ladingitin mi tasaan kam anaasi, ken naging bubukodan kami kaligiti aramid mi. Dawatin mi kengka dalusam ti puso, ken tulungan na kam nga agaramid itinasayaat. Itinagan ni Jesus. Amen. Amen. Iturog na katken ka, pala na semti dalan ko. Pagranyagem kat rupam kanya, tapno sikati pagnaedan. Amen.
Naimbag, nagsapatay amin kakabsat. Good morning! Ayan, kablawan nyo mamut, na kita kaabayo kakabsat, tagyaman na kinapo, tanda ka, iti daytoy nga kanito. Ket sangsang kamay sa tayo kakabsat nga celebrar iti Domingo, dagiti ubing, wenno Children's Sunday, iti daytoy nga kanito. Ket intay agyaman kinapo, ken padayawan tayo isuna, ti kinaimbag ni Apo Jesus kadagiti bibiyag dagiti amin nga ubing. Ayan, kidawik man dagiti sino dagiti addadtoy nga agtawen ti 12 ket 2 pababa. Ayan, adda. Anyo na itugot dagiti apo ko yo ya. Kada anak yo. Ngem numan pay kasta sang kamay sa tayo paset iti aramid ti Sibubukel nga distrito nga iti daytoy nga Domingo. Ket paset iti latest Sunday iti panangiselebrar tayo iti Domingo dagiti ubing ket agyaman tayo kadagiti daytoy nga kanito tapno kasta ket intay met bigbigin ti paset dagiti ubing kas dakkel dakkel kadagiti puso ni Apo Jesus ti biag dagiti nga ubing kas kinuna ti nasantuan surat. Kakabsat, agyaman tayo iti daytoy nga kanito, kablaawan tayo dagiti kakabsat tayo nga nakadwa tayo iti daytoy nga kanito, adadtoy iti dagiti taga Cagayan. Ayan, agyaman tayo isuda ket civil engineering student ket madamada review dito in Manila. Kidawek man ti panagtakder ni Stephen Teja. Ayan. Kadwa namet from Tugigaraw City ni Cheribel Jacinto from Tuaw, ayan, Cagayan. Ken ni Nads Turingan from Abulug. Ken ni Vaneca Damaso from Tugigaraw. Agyaman kami, ket silulukat ti iglesia tayo, bayat ti kaadayo, aging na April, ti panag-review yo, ket pagbalin ninyo, kas pagtaingan nyo, ti Central United Methodist Church, kadigiti tunggal Domingo nga dakay dito Manila ket silulukat ti iglesia tayo ti panakipasetyo. Ken kastamet nga agyaman tayo numan pay hindi hinahabol ni Ate Vivian yung Vivian Salvador. Ayan, nandiyan pa si Ate Vivian, hinahabol niya yung Tagalog kaya nandito siya. At salamat po at nakasama natin dito po sa Ilocano service at siya po ay taga Cainta, ayan, sa Cainta UMC. At kastamet kakabsat nga agyaman tayo ti gundaway nga makadua tayo ni Reverend Dr. Roland Anagay. Ayan, kidawin tayo man taga Ilocos isuna. Ngem isuna ti presidente pa lang sa ijay ko Bishop Hans Theological Seminary di Bukidnon. Isuna ti presidente ijay tata. So gyaman kami kuya ti kadam iti Ilocano service ket adda isuda ti Philippine Bible Society translate wenno agar aramid ti audio iti Ilocano Bible ket maysa isuna mat nga paset iti daytoy nga dakkel nga aramid para ti panangipablak da kadagiti nasantuan surat. Ken kastamet nga dapay dagiti tata nga kanito lang nga nakadua tayo kakabsat. First timer, kidawik man panagtakdiryo. Ayan, nagyaman tayo met kadua tayo dagiti naganak ni Dr. Joyce. Ayan, nagapupay Cagayan. Ayan, nagyaman tayo. Dapay dagiti first timer. Ayan. Kaya tagyaman kami, kastamet kadagiti adda, iti online, iti live streaming, iti Central United Methodist Church, iti Ilocano service, agyaman kami, iti agtultuloy nga panakipasetyo. At sa dino mantayan nyo, dito ay Pilipinas, ken kastamet, dagiti adda, ti Balasiw Taaw, agyaman kami, iti agtultuloy nga panakipasetyo. Ken kablaawan tayo, dagiti agkasangay, iti mangiselebrar kadigiti birthday da, panagkasangay da, iti daytoy nga lawas, tata 19 ni Ate Elmi Lacerna, ayan. Kini Maika Tolentino, ayan na ni Maika, ayan, happy birthday. Kini Ate Ruela Rivera from US, iso naman ti ag-birthday. Ken kasnamet kini Attorney Brian
Puerto. Ayan, happy birthday din kanyana. Ken kastamet kini Felix Joshua Arceo. Ayan, birthday na into no 23. Ken kastamet into no 24. Birthday naman ni Ate Rosa Baclig. Ayan, kat hindi napalabas nga di kalman. Isomat te wedding anniversary da tatay Edgar kina Ate Rosa Baclig ti may ka 50 ket 3 nga tawen kas agasawa. Ayan. Dapat na kita kasangay nga hami nga na awan inspire tayo ket tagtultuloy nga ti kararag mi ken dawat mi nga ni Apo Dios ti mangbendisyon kadagiti bibiyagyo. Ken kasnamet kakabsat kas dagiti na duma-duma nga aramid ti uneg ti iglesia tayo, agyaman tayo dagiti dimaray iti Nurture Conference idi Kalman ket intuno Domingo isumet ti panakaarami intuno Sabado kakabsat, intuno Sabado iso ti panakaaramid met iti annual conference wide lay servant conference nga maaramid ditoy Central UMC kas idangulwan ni Fiscal Des ket the registration na nga 100 so maawis kayo kakabsat nga mapadpadakkel pay ti pannakaammo tayo kas maysa nga disipulo ni Apo nga bayat tintay panagserbi ti uneg ti iglesia tayo dito United Methodist Church maawis kayo nga makipaset iti daytoy nga aramid. Ken kasnamet nga intuno alas 2 ket isumat ti panakaaramid iti local church elimination ti National Bible Quiz ket dagiti agtawen iti 12 aginganat 14 isu dati junior level ken kasnamet iti senior dagiti agtawen iti 15 to 17 ket into na alas 2 ti panakaaramid ti local elimination no sino man ti mangabak dito local elimination tayo into no maminsan nga Domingo district level ket datoy November isu iti annual conference wide level tayo mat ket no sino man ti mangabak iti PAC isuntomat ilaban to into no January nga maaramid dito Central UMC iti nasurok nga mga 25 conference nga aglaban-laban manipod NPAC ayan NUPAC agpababa aging ganat Mindanawen kakabsat titunggal komperensya so maawis dagiti anak tayo nga makipaset iti daytoy nga aramin. So dagiti laing kakabsat ket into no maminsan nga Domingo isu ti late Sunday tayo ket agtultuloy nga maawis kayo mat iti daytoy nga aramin tayo. Ket dawek man ti panagtakder tayo kakabsat, kablaawan tayo, abrasain tayo, titunggal maysa bayat ti panangkankanta tayo ti timpuyog dagiti Kristiyano. Kinagraksak tayo, di pamati ng Ama, kinayat-ayat, di arami, tayo saksang kamay sa tungpalentay nga dibilin na, ayat-ayat, tirebeng mo, di kapadamatao. Ayat-ayat, tirebeng mo, tunos kenakem tayo. Ayat-ayat, tirebeng mo, tunos kenakem tayo. Agdayaw tayo, ngadiag samay sa di pamati keninanama. Ayat-ayat, tirebeng mo, di kapadamatao. Ayat-ayat, tirebeng mo,
tunos kenakem tayo, ayat irebeng mo, tunos kenakem tayo, agdayatay, ngadag sang kamay sa, ti pamati kenina nama, ayat tirebeng mo, ti kapadama tao. Ayat. Ti epistola tayo ket mabasa manipod ti maikadwa nga ng surat ni Timoteo ti maikaapat nga kapitulo mangrugi ti maika nga sangapulo nga bersikulo agingga maikalima nga kapitulo manipod umuna aginggat maikanim nga bersikulo. Ngem maipapan ken ka agtalinaed ka kuma iti nasursurom ken pinatim as si tatalged, amom dagiting nang isuro ken ka. Laglagi pem asipud pay iti kinaubing mo, na amuamon dagiti na santuan asursurat. Mabalinda ka nga isuro maipapan iti panakaisalakan, babaen iti pamati ken Kristo Jesus. Impaltiing ti Diyos ti amin ang nasantuan asurat, ket naserbit a pangisuro iti kinapudno, mangbabalaw, pangatur iti biddut, ken pakasursuruan iti nalinteg a panagbiag. Tapno awan pagkurangan ti tao nga agserbi iti Diyos, ket sisasagana nga agaramid iti amin akita ti kinaimbag. Iti imatang iti Diyos ken ni Kristo Jesus ang mangukomto kadagiti amin at tatao, na tayman wenno si bibiyag, ken gapu iti ay na amang ituray akas ari, yunay unay ko nga ikasabam ti mensahe. Wen, agawaam nga ipakaam mo, nasayaat man wenno dakkes ti tiyempo. Mga lukoy, mga tubngar, ken mang balakad ka. Mangisurukas siya anus. Dumteng to ti tiyempo adip ipangag dagiti tatao ti pudno a panursuro, ngem suroten danto dagiti tarigagayda, ket dawaten danto iti ad-adu pay a maestro a mangibaga kadakwada iti pagay ayatda adengdenggen. Saan danto ay akayat edenggen ti pudno, ket ad-danto a mamatida kadagiti parbo a sarsarita. Ngem masapul nga agtalinaed latta iti kinamanag parbeng mo. Ibturam ti panagsagaba, ngem ti trabaho akas mangas kasaba iti naimbag adamag. Aramidem amin a pagrebengab akas adipen ti Diyos. Kidawek man, ti panagtakder, ti tungkalpay sa kanya tayo, ti panakaibasa, ti nasantuan, ino ebanghelyo ni Apo Jesus, manipod ti surat ni Lucas, ti kapitulo 18, bersikulo umuna, aging ganat 8, ket kastoy ti mabasa tayo. Sinarita ni Jesus kadawkada, daytoy apangarig, tapno isuro na ida, amasapol nga agkararagda akanayon ken dida pukawen tinamnamada. Kinuna ni Jesus, adda idi ti maysa nga huwes iti maysa nga ili. Adda nga
saan nga agbuteng ti Diyos ken awan raraimen na a tao. Adamet may sa abalo a babae, iti daytang metlaing nga ili, masansan amapan ti huwes akun kunana, tulungan na kadi amang tunton ti kinalinteg ti kabusor ko, nabayag adi inkaskaso iti huwes, ngem ti kamaudyanan na kinunana ti bagina, nupay nudyak agbuteng iti Diyos ken awan raimek a tao, ngem gaputa mauma akon asing singsingaen daytoy abalo, itid ko manlaingen ti dawdawaten na, no saan di nakto sardingan aringguren, ket maibuston ti anos ko. Intuloy ti Apo, nangigyo ti kinunat ti dakis a huwes. Ket dinto aya atulungan ti Dios dagiti tattao nga umasasog ken kuana iti daytoy ken ti aldaw ken ti rabii, dinanto kadi dardarasen at tumulong kadakwada, ibagak kada kayo, adagdagusen nanto nga ipaay kadakwada ti hostisya, ngem inton umay ti anak ti tao, addanto nga ta ti masarakan na apamati ditoy daga. Diyos ti mangbendisyon, ti tunggal may sa kanya tayo, ti panakaibasa, ken panakadingeg, ken nasantuan asa sa una. Amen. Amen. Item itinakay ibiyagamu, ipay ito'y kararwa, kas panang ted mo dyan,
Agyaman tayo ti mensahe nga impaay ng iti koro tayo. Kaya dahito yung matigundaway siguro kakabsat nga siya sino man da iti talento ng kanta, maawis kayo, makipaset, iti Ilocano choir, iti iglesia tayo. Tapno kastakat, manaynayunan pa'y. Dagiti usaren ni Apo nga agserbi babaen iti koro tayo. Kas kinunak kanya ito'y kakabsat, iti daytoy nga Domingo ket na isang sangayan. Tintay panangiselebrar iti Domingo dagiti ubing. Ket maragsakan tayo nga ti usaren ni Apo nga mangi paay ti sasauna ket maysa kadagiti anak dagiti paset iti Ilocano service dito'y iglesia tayo. Kas kinunak tatay, ti agsao kanya, ti agsao iti daytoy nga kanito, natartaraki ngimgin amana tatan. Oh, takabanbanwagan na. Ayan. Ket iso na kit grade 7, 12 years old, iso na kit agad-adal ijay Paref Southridge, ijay Hillsboro, Alabang. Nalaing iso ng player, kaskin ni Messi, si Ronaldo, katay iso na ket may isang footballers, iso na, dito yung usaren ni Apo Jesus, nga mangibingay iti sasaona. Ket maragsakan tayo, nga mangigan iti sasaon ni Apo Jesus, babaen iti may kadwa nga barito, da Kapitan Paul Makaraeg, kini Fiscal Desiree Dayag Makaraeg, awan sa bali ni El Nathan D. Makaraeg. Kararag tayo. O Apo, bendisyonam ti usarem nga ubing nga mangipahay kadigiti sasaom. Ikam kaditi nananay nga sigreb o Apo. Tapno ti na panangiwaragawag kadigiti sasaom mangted kanya mimit kas nataingan ti sursuro tapno kastaket makasurot kami ti pagayatam mo Apo. Bendisyonam daytoy nga anak mo ken Kristo Jesus. Amen. Amen. Good morning po. Ako po si El Nathan Dominic Makaraeg, and I'm super happy and excited to share God's Word with you today for Children's Ministry Sunday. Our team is planted to grow, called to shine. Sa Tagalog po, itinanim para lumago, tinawag para magningning. You know po, I love this team because it reminds us that God doesn't just want us to exist. He wants us to grow and shine. Next slide po. He planted us with purpose. Hindi tayo aksidente. God made us to be strong, faithful, and bright for His glory. Look at that slide po. Yung plant po sa screen, maliit pa lang siya. Di po ba? Pero nagsimula lang siya sa isang maliit na seed. Hindi siya lumaki agad. Kailangan niya ng tubig, lupa, at sunlight para lumago. Sino po nakakaalala sa kwento ng mustard seed? Jesus said in Matthew chapter 13, verses 31 to 32, that the kingdom of God is like a tiny mustard seed. Though it's the smallest seed, when planted, it grows into a big tree where birds can rest. That's how God works. He can grow something big out of something small. Ganyan din po kaming mga bata. God planted us in His love para lumago at magningning para sa Kanya. Next slide po. Sabi po sa Bible, we are like trees planted by the river. Bakit po sa tabi ng river? Kasi lagi may tubig. Next slide po. Question po, ano kaya mangyayari kung hindi ko didiligan itong plant? Matutuyo po yung plant. Without water, hindi siya lalaki. Ganyan din po tayo. Without prayer and God's Word, hindi rin po tayo lalago sa faith natin. Meron po akong kwento. Bago po sumakay sa barko yung daddy ko, may itinanim po siyang plant.
Ibinilin po niya kay Kuya Haji na araw-araw niyang didiligan. Nung una, dinidiligan po ni Kuya Haji. Pero eventually, nung nilagay sa likod ng bahay yung plant, nakalimutan ng diligan ni Kuya Haji. Nung balikan niya, nalanta na. Na-realize ko po ganyan din tayo kay Lord. Kapag hindi tayo nagpapalapit sa Kanya, matutuyo din ang puso natin. Kaya kung gusto po nating magiging strong kay God, kailangan po natin araw-araw na mag-pray, magbasa ng Bible at umattend sa church. That's how our roots grow deeper in God. Sabi po sa John 15:5, I am the vine, you are the branches. If you remain in me and I in you, you will bear much fruit. Sa Colossians chapter 2 verse 7 din po, let your roots grow into Him and let your lives be built on Him. Next. Sabi rin po sa Psalm chapter 1 verse 3, the tree bears fruit in every season. Question po ulit, ano po ang favorite fruit ninyo? Ako po ay watermelon, pero alam niyo po, God also wants us to bear fruit, the fruit of the Spirit. Ito po yung love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. Sa Galatians chapter 5, verses 22 to 23, it reminds us that when the Holy Spirit lives in us, these fruits show up naturally. Tignan niyo po ang plant sa screen. Right now, this plant doesn't have fruit yet. Pero one day, it will. Ganyan din kami ang mga bata. As we grow, we can already show love, patience, and kindness. Yun na po ang bunga namin. Halimbawa po sa school, minsan may classmate na nang aasar, pero instead of gumante, you can choose to be kind. That's the fruit of patience and love. O kaya po sa bahay, tumutulong tayo sa magulang kahit walang utos, magluto at maghugas ng pinggan or mag-prepare ng uniform at night bago matulog or magtiklop. And mag-ayos sa bed pagkagising sa umaga. That's goodness and obedience. Hindi kailangan malaki ang bunga. Maliit man pero totoo, nakikita ni Lord. Sabi po sa John chapter 15:8, this is to my Father's glory that you bear much fruit, showing yourselves to be my disciples. Next slide po. Plants don't only need water, they also need sunlight. Kung ilalagay ko po ito sa madilim na kwarto for a long time, ano kaya mangyayari? Mamamatay po. Plants need light to live. That's why Jesus said in Matthew chapter 5 verse 4, you are the light of the world. So as kids, God is calling us to shine. How do we shine? Kapag nagsasabi tayo ng totoo. Kapag sumusunod tayo sa parents natin. Kapag mabait tayo sa classmates at friends. Yun po ang liwanag ni Jesus na kumikislap sa atin. When people see our light, they will also be drawn to Jesus. That's how light works. When you shine, others want to shine too. According to Philippians chapter 2 verse 15, shine like stars in the world. At sa Isaiah chapter 60 verse 1, arise, shine, for your light has come, and the glory of the Lord rises upon you. Next slide po. So today, tandaan po natin ito. Number 1, planted to grow. Stay close to God, like a plant that stays near water. Planted to bear fruit. Show love, patience, and kindness every day. Called to shine. Let Jesus' light share through us in school, at home, and everywhere we go. Yung memory verse po sa Sunday school, sa Proverbs chapter 22 verse 6, train up a child in the way he should go, and when he is old, we will not depart from it. And to all our parents, teachers, and church family, thank you po for praying for us.
teaching us and helping us grow in the Lord. Please keep watering us with your love and prayers. That plant may look small right now, pero one day, lalaki ito, lalakas, at mamumunga. Ganyan din kami mga bata. Maliit pa ngayon, pero itinanim na ni God para lumago at magningning para sa Kanya. Kaya po mga mahal naming mga magulang, dear teachers and loving church, let's keep trusting in God's timing. As it says in Philippians chapter 1 verse 6, He who began a good work in you will carry it on to completion. Let us pray. Lord, thank you for planting us in your love. Help us to grow like trees by the river, to bear good fruit, and to shine your light everywhere we go. Bless our parents, teachers, and church family who guide us. May we always live for you. In Jesus' name, amen. Magandang umaga po. Ako po si Kylie. Kung nakaupo po kayo diyan, we want to invite you to join us sa Sunday School. Don't worry, it's not scary. It's full of laughter, love, and learning. Sama na kayo. Promise you'll feel right at home. Hello po, my name is Shana and I have a question to all kids out there. Gusto nyo bang malaman kung bakit mahal tayo ni Jesus? Sa Sunday School, we hear stories, do crafts, and even act out Bible adventures. Kung curious kayo, halika na, join us. It's gonna be super fun. Hi everyone, my name is Gail and I'm so happy to see all of you here today. Alam niyo ba, sa Sunday School, we sing, we play, and we learn about Jesus in fun ways. Tara na mga kaibigan, sama kayo sa amin. Let's go and discover how much Jesus loves us. Jesus loves me, this I know.
Pe-pray po muna tayo ni Pastor. Wait lang po. Inaanyayahan po kung may mga kids po tayo out there. Please join us. Ipagpe-pray po tayo ni Pastor and we will receive some small tokens po from our church. Meron po bang kids dyan? Ayan. Come here. Don't be shy. Si Ethan nasa taas. Ethan, come here. Ayan. Join us. Sige, giyaban tayo, kadigiti biyag, dagiti anak tayo, dagiti nga ubing, tuunig, ti iglesia tayo. Kaya pastoryo dito Ilocano service, kaya tultuloy kong awisen, ditunggal naganak, lola, ken lolo, nga bitbitin nyo, dagiti apu ko yo, kakabsat. Bayaan nyo nga, tartaray dadto kakabsat, tuunig ti kapilya tayo. Narigrigat no, da kayo ti agtartaray dito unig ti kapilya. Madid, iyay no ka. Ngem kidawi mi nga awisin nyo, bitbitin nyo, dagiti apu ko yo, dagiti anak yo, agtawin ti sangapulo ket dua pababa, tapno kasta ket makipaset da, kadagiti aramid tayo, ti Sunday school, kenda dumapay nga aramid, dagiti ubing, tapno kasta ket sandan to nga malipatan, kas kapadasan tayo nga naganak met, nga insursuro, dagiti naganak tayo, idi da tayo ti ubing med. So, kidawi kakabsat, dagiti naganak, nga ken kastamet kadagiti lolo ken lola awisin nyo dagiti anak yo apu ko yo kastamet kadagiti agtutubo tapno kasta kat umay dadtoy uneg ti kapilya tayo tapno makipaset da iti si bubukel nga aramid ti iglesia tayo. Sige, tayo po'y manalangin. Let us pray. Lord, nagpapasalamat kami sa mga bata sa loob ng aming iglesia. Narito po ang iyong mga anak, O Diyos. Alam namin na sila po'y pinakapaborito mo, Panginoon, sapagkat inihalin tulad mo sa kanila, O Diyos, ang iyong kaharian, na dapat din naming taglayin, O Diyos, tulad ng kapakumbabaan, Panginoon, at iba pang mga asal, katulad ng isang bata, kaming mga may edad, Panginoon. Kaya samahan mo kami, Panginoon, at patuloy na ilayo mo sila sa anumang mga karamdaman, mga sakit, mga disgrasya, O Diyos, para hindi makaantala sa kanilang paglaking pisikal. Bigyan mo rin ng karunungan at katalinuhan at bilang paghahanda din sa kanilang mas magandang kinabukasan, Panginoon. Ingatan mo ang kanilang mga magulang sa kanilang mga trabaho, mga gawain, O Diyos, at salamat sa presensya nila sa buhay ng aming iglesia dito po sa Central UMC. Purihin ka, Panginoon. Salamat po sa mga anak, mga apo ng mga kaanib ng aming iglesia na patuloy na dala nila ang kanilang mga anak o apo, O Diyos, sa kabuuang gawain at ministeryo ng aming iglesia. At kami din nangangarap sa kabuuan ng Ilocano Service, Panginoon, na maisama din namin ang mga apo namin, mga anak namin, O Diyos, mga kabataan, mga bata, Panginoon, sa loob ng aming iglesia. Purihin ka, Panginoon, sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Palakpakan natin ang Panginoon sa buhay ng ating mga anak. So, yung mga hindi pa nabigyan ng token, ayan meron pong ibibigay si Teacher Freda. Diyaman kami unay, tibiyag dagito yung ubing ti unay ti iglesia tayo. Gapu iti daytoy, agbalin kayo akas kadagiti anak ti Diyos nga ay ayaten unay. Agbiag kayo asipupunno iti ayat, akas ken Kristo nga inyawat na ti bagina,
para kada tayo akas maysa a nadalimanek adaton ken Dios nga addaan banglo analasbang. Idaton dagiti a pagkapullo karkariken datdaton a pagyaman iti altar. Maawis tayo met ang mga ramat ti online banking babaen ti bank account ti Central United Methodist Church na iparang kadagiti stick screen tayo. Tuy sagot nga yegmi, nagtaud ako kwamin, talek mo kada kami, dakam tiagaywan. Amin nga sagot mo, ay wan mi apod no, ket no pagyaman ited mi, naragsak puso mi. Amen. Bigbigin mi o Apo, nga amin nga adda kadakam ket naggapukeng ka. Agyaman kami iti daytoy nga kanito, tanapadasan mi ti kinaparabor nga naggapukeng ka. Ket simbolo met ti ingkam panangip daton dagiti bibiyag ken kadagiti sanikwa nga impaay mo kada kami awatem kadi o Apo ket mausar dagitoy kadagiti aramid ti uneg ti iglesia ministeryo misyon ken proyekto tap nagtultuloy ti pagariam mo Apo panangidatag mi ti pagariam iti daytoy ket kastamet nga iparukpok mo tinananay nga bendisyon kadagiti amin nga aspeto panagbiag dagiti anak mo tap nagtultuloy dang agbalin a bendisyon met kadagiti sabsabali daytoy ti dawat mi tinagan ni Jesus. Amen. Amen. Maawis kayo nga umasadyeg ti sakaanan ti altar, dagiti adda ti kiddaw na, babayan ti kararag, wenno adda ti pagyamanan na, gapu ka dagiti parabor nga inawat da kinapo, bayat ti panangkankanta tayo. Jesus, gayem tay ni Jesus, linakam na tituok, basbasok kaya'y nabanto, ken wanain pa'y ngaroon, ken ikarag tay
ken sulisu. Pinatay bayan ni Jesus, ken wanain tay ngarun. Awan gayem kas ken wana, ladingit pukawen na. Ikapoy tayo amuna, ken wanain kayada. Kararag tayo. Bendito nga mami, agyaman kami iti daytoy nga kanito. Ti gundaway nga da kami ti uneg ti pagtaingan. Tapno ipaaymi ti kangatuan a panagyaman ken panagdayaw. Kadagiti amin nga impaay mo kadakam. Ket kas an anak mo o Apo, agyaman kami. Ti kinaimbag mo kadagiti naglabas nga aldaw ti tunggal may sa kanyami. Ti panangipaay mo ti biag talna. Numampay ada dagiti karit, ada dagiti problema. Nga magyamang kami Apo, tas sika tinakikaadda ket di na kam binaybayan tinaldaw a panagbiag mi. Idatag mi nga rod dagiti biag mi ken kao Apo, kas panagyaman. Tilikudan kadagiti nagkurangan mi ken kao Apo, agyamang kami. Tas ibubuslon ti parabor mo nga tultuloy nga ipaay mo kadagiti bibiyag ti tunggal maysa kanyami. Agyaman kami iti presensya ti tunggal maysa kadagiti anak mo. Ti uneg iti pagtaingam kas namet dagiti kaduami iti live streaming agyaman kami. Bendisyonam dagiti bibiyag na. Paay mo tagtultuloy nga sungbat kadagiti dawdawat ken araraw da ken kao Apo. Agyaman kami met, o Apo. Kadagiti nakaabot, kadagiti panagkasangay, ken panangiselebrar da, kadagiti anibersaryo ti kasarda. Wen Apo, agyaman kami ti bendisyon mo ti tawen, sa laing kadagiti biagda, ngem kas nirepet mo ti ayat, dagiti agasawa, nga aging gana tattaw Apo, ken ti agnanayon, ipay mo, tinabilbileg nga ayat pay, tapno agbalinda nga ihemplo o Apo nang nangruna kadagiti anak mo nga adda asawa daw Apo. Kedawe mi kadi o Apo nga bendisyonam ti tunggal maysa kadakam. Kastamet kadagiti trabaho, negosyo, aramid, ingkam matalek mo kadakami o Apo, iparukpok mo ti nananay a bendisyon na materialan ken spirituan o Apo. Tapno agtultuli mga usaren dagiti biag damit kas daton kadagiti sabsabali. Babaen kadagiti parabor nga impaay mo kadakwada. Maminsan kadimanen o Apo, dakam ditoy tapno ikararag ken agyaman kadagiti biag dagiti anak mo. Idawdawat mi kadi o Apo, dagiti prayer request da ni Renz Esteban para kanti CPA board exam na into October 24 to 26. Tultuloy mo kadi nga ikan ti sireb ken laing mo Apo. Kastamet kadagiti kakabsat mi nga naggapupay ijay Cagayan ni Stephen, ni Cheribel, ni Nads, ken ni Vaneka. Agyamang kami mo Apo. Tigundaway nga dada ditoy nga makadwami bayat ti panag-review da iti kurso nga naalada kas civil engineer. Paay mo kadi tinananay nga sireb ken laing met kadagitoy nga kakabsat mi. Kastamit ti promotional PNP examination ni kabsat nga Queenie o Apo. Ken agyamang kami met kadagiti kakabsat mi paset kadagiti pampamilyami nga nakapasa iti medical board examination kas may isa nga mangagas o Apo. Agyamang kami kadagiti paset kadagiti pampamilya gagayem o Apo nga mamumi nga nakapasa
iti daytoy. Ket sika kumati may tanok, ken may rukbab, kadigiti bibiyag ti tunggal may sa kanyada. Ken kastamet o Apo, ti panangtarawidwid mo, iti si Bubukel, nga pamilya ni Ate Sol, kadwana, digiti kakabsat na, ti kaadada, iti Palawan, o Apo, bendisyonam kadi, yadayom, isuda, iti anyaman nga peggad, o Apo, bayat ti kaadada. Kaya nagyamang kami met, o Apo, ti kaadda ni Pastor Roland Anagay, kaspaset, iti dakdakkel nga aramid nga inkumit mo kanyana saan laing nga mangipangulo iti Bishop Hans Theological Seminary di Bukidnon. Ken kastamet kadagiti aramid pay nga inkumit mo iti Philippine Bible Society. Agyaman kami kadagiti bisita mi o Apo. Agyaman kami kadagiti kakabsat mi ti online. Numampay adayuda si kakaditi makikaadda kadagiti bibiyag daw Apo. Nang nangruna, dagiti kakabsat mi nga da, kadagiti balasiw taaw. Bendisyonam iso da, Apo. Si kakaditi, mangipaay, ti salwad, kadagiti inaldaw, apa nagbiag da, bayat ti kaadayuda, kadagiti paspaset ti pampamilyada. Kaya tagtultuloy nga ikarkararagam mimet, kadagiti adda ti sagsagubanit da, masaksakit da. Nang nangruna, kadagiti adda, kadagiti pagagasan. O sarem, dagiti mangagas, pagagasan, ken agas o Apo. Tapno may subliti nan anay apigsa, karadkad tinapisikalan nga panagbiag da o Apo. Kastamet ti pamati mi, ti likudan kadagiti panubok o Apo. Karit ti biag. Nainayunam kadipay dagiti pamati mi. Tapno sa kastasaan kami agkurang, ket makita mi tinagpayduma nga daan ti pamati, nga isot gapuna, nga agtultuloy nga agdayaw kami, kaya nagyaman gapo ti kinaimbag mo kadagiti biag mi. Wala po, adu dagiti kayat mi nga kidawen, nga mamom dagiti dawdawat ken karkararag ti tunggal maysa kadagiti anak mo. Ket mangnamnama kami babaen ti pamati daw Apo. Gapot ayat ken parabor mo ti sungbat mo kadagitoy nga kidaw dagiti anak mo. Dagitoy ti dawat mi bayat ti panang kidaw mi met iti pamakawam mo kadagiti amin nga nagkurangan mi, nagbasulan mi ken kao Apo. Ket mapakawam mi met dagiti nakaaramid ti nagbasol kada kami. Dagitoy ti dawat mi tinagan ni Jesus. Amen. Amen. Tunggal maysa kadatayo ket anak ti Dios. Ket amuna tinagdagan ti tunggal maysa kadatayo. Mapangkayo da kayo nga ubing nga mangibaga ti istorya ni Apo Jesus. Isuna ang mangawis iti tunggal maysa nga agbalin ana Kristiyanwan nga ubing. Mapangkayo mangtagikwa ti ayat
ti Diyos ken ti grasya na, itinagan ti Ama, Anak ken Espiritu Santo. Amen. Amen.